Bonsoir chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc avant de traiter les causes et les conséquences de l'inflation, on va traiter le dernier mot de notre vocabulaire qui est la stagflation. Donc qu'est-ce qu'on entend par la stagflation? Pour comprendre le mot, alors, il est composé entre deux éléments. عندنا stagnation et inflation. Donc, هو بحال شكل واحد la combinaison entre deux concepts qui est normalement contradictoire. La stagflation est une situation économique caractérisée par une croissance nulle ou très faible et une inflation très importante. La stagflation est accompagnée en général par un taux de chômage élevé. Pour comprendre la stagflation, l'économiste MacLeod a constaté au bout ديال لي 30 glorieuses او دوك 30 ديك 30 عام الماجده اللي كان داز التاريخ الاقتصاد العالمي اللي كانت لا كرواسونس كثيره بزاف. لاحظ بانه لا كرواسونس في لا غراند بريطان elle est presque nulle يعني très faible, mais le taux d'inflation غادي وكيتزاد, le taux de chômage كثير. Normalement c'est l'inverse, خاص الا كانت le taux d'inflation قليل, plutôt le taux de croissance قليل, خاص يكون le taux d'inflation قليل et le taux de chômage كتير. هنا نلقى واحد la coexistence entre le chômage et l'inflation. C'est pour ça كان بغا يقول stagnation inflation ويقول stagflation. C'était une erreur de prononciation وبقى عندنا le mot اللي هو la stagflation. C'est la coexistence entre un taux de chômage très élevé et une inflation très importante. Le terme stagflation a été employé pour la première fois en 1965 par MacLeod, homme politique britannique, pour qualifier la situation économique du Royaume-Uni, alors que les autres pays développés connaissent encore une période de forte croissance, les 30 glorieuses. Dans les années 1970, il permet de caractériser une situation inédite. علاش قلنا هنايا inédite؟ حيت normalement واحد لا سيتوياسيون اللي ما عمرها ما كانت, ما عندهاش سابقة, de ralentissement de la croissance et une forte inflation provoquée par l'augmentation des prix du pétrole et des autres matières premières. دونك هنا كانوا بزاف ديال المشاكل السياسيه اللي حتى هما ساعدوا في لا بروباغاسيون ديال هذا لو بروبليم. بور كومبروندر لا ستاغفلاسيون سي كوم سي عندنا اون بيرسون اللي كيدير اون اكتيفيتي سبورتيف. انا نعتبر بان هذيك لاكتيفيتي سبورتيف هي لاكتيفيتي ايكونوميك, وهذاك نورمالمون هذاك العرق اللي غادي يخرج ليه هو لانفلاسيون. دونك اكثر ما درنا لاكتيفيتي ايكونوميك, اكثر ما تزاد لاكتيفيتي ايكونوميك, لانفلاسيون كتزاد. مي ايماجينون كو هاد لا بيرسون ولا هاد الاقتصاد il ne fait pas d'activité, نورمالمون ما خاصوش يعرق. علاش؟ حيت ما كايناش اون اكتيفيتي. حنا عندنا اون ايكونومي اللي il ne bouge pas, il n'y a pas de croissance, mais العرق عندها كتير, يعني بحال الانفلاسيون كتزاد بزاف, بحال اون بيرسون ما كدير حتى شي اكتيفيتي فيزيك وعرقانه. دونك هادي واحد لا سيتوياسيون اللي هي ايلوجيك, واحد لا سيتوياسيون اللي هي اتيبيك. سي بور سا سميناها ستاغفلاسيون. بحال مثلا الا سولوني في ليكزامان ناسيونال اشنو ممكن جبدوا لي مثلا, يقول لك مثلا جبد لي لا سيتوياسيون دو ستاغفلاسيون في الغراف, اولا جبد لي لا سيتوياسيون مثلا ديال لا ديفلاسيون, ولا حنا هنا غنشوفوا لا ستاغفلاسيون. لا ستاغفلاسيون باغ اكزومبل هنايا عندنا لو تو دو لانفلاسيون ولا لو تو دانفلاسيون, هنا عندنا لو تو دو شوماج, وهنايا عندنا لو تو دو كرواسونس. دونك بحال هكا تقريبا تيكون عندنا لا ستاغفلاسيون هي هاد لا بيريود, عندنا تو دو كرواسونس تري فيبل فوار ميم نول, يعني هنا باغ اكزومبل حنا نقولوا 1% ولا 2%, عندنا تو دو شوماج دو 10% ولا دو 12%, عندنا تو دانفلاسيون دو 14%. هذه هي لا ستاغفلاسيون. دونك هاد لا بيريود هنايا il est caractérisé par la stagflation. دونك هذه هي احسن اكسبليكاسيون ممكن نعطيو لهاد لا stagflation. علاش؟ حيت عندنا ان تو دو كرواسون اللي هو très faible, pardon, عندنا تو دو شوماج اللي هو important et taux d'inflation très élevé. Et c'est ça la stagflation. Je vous remercie et on se reverra, Inch'Allah, dans la prochaine vidéo pour les causes et les conséquences de l'inflation.